السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة دلتا انفو. من بعد ما شفنا لا بارتي 1 دابا غنشوفو لا بارتي 2. qu'est-ce qu'une table, créer une table, sauvegarder la table, ajouter un enregistrement en mode feuille de données, modifier la structure d'une table, utiliser les boutons de la barre d'outils et fermer la table. Qu'est-ce qu'une table? La table de base de données est une collection de données de même nature formée par des enregistrements. La table de base de données est عبارة عن مجموعة من البيانات مكونة من سجلات. Par exemple, la table étudiant فيها مجموعة من les champs numéro étudiant, le nom, le prénom, téléphone ou le ville. و chaque champ فيه مجموعة من المعلومات les enregistrements. Créer une table, concevoir la structure de la table et définir une clé primaire. Pour créer une table, cliquez là Créer, cliquez sur l'onglet Table, choisissez mode création. وهنا كنطابي le nom de la table, par exemple la table étudiant. Après, clique sur le bouton OK. Concevoir la structure de table. كما ما شفنا من قبل لا طابل étudiant فيها مجموعة من les champs, le champ numéro étudiant, le nom, le prénom ou le téléphone ou le ville. دابا غنشوفو كيفاش غنكريو هاد لي شون. بالنسبة لا طابل étudiant عندنا لو نون دو شون و تيب دو دوني. بالنسبه لو نون دو شون كنكتب لي شون اللي عندنا اللي هو نيميرو ايتيديون، لو نون، البرينون و التليفون و الفيل. غنكتب هاد لي شون نيم ايتيديون، لو نون، برينون، تليفون و الفيل. بالنسبه للتيب دو دوني كما كتلاحظوا عندنا مجموعه من لي تيب: تكست، الكاركتير، الميمو، الباراغراف، نوميريك، لي نومبر، دات اور، لي دات، مونيتير، القيم النقديه بحال لو بري، تيفيا، توت روميز، نيميرو اوتو، ارقام بالترتيب، وي او نو، قيمه منطقيه، ليان ايبرتكست، لي ليان، بيس جوانت، الوثائق المرفقة، اسيستون، ليست دو شوا، اختيار قيمة من جدول آخر أو قائمة أخرى. بالنسبة للإكزامبل لا طابل إيتيديون، لو شون نيميرو إيتيديون، لي زانفورماسيون 1 2 3، إذا غنستعملو لو شون نوميريك. أما بالنسبة لو نون و البرينون و الفيل عندنا لي كاركتير، دونك غنختارو لو تيب تكست. Le champ nom texte, le champ prénom texte ou le ville texte. أما le champ téléphone les nombres, donc on le type numérique. كملاحظة, pour ajouter une ligne de champ, cliquez sur le bouton insérer des lignes. Pour supprimer un champ, on va cliquer sur le bouton supprimer les lignes. Définir une clé primaire. شنو هو la clé primaire? La clé primaire est un index. Il évite les doublons dans une table. هو واحد الفرس اللي كيتجنب التكرارات في الجدول. دابا غنديرو clé primaire في la table étudiant. كنسيليكسيوني la ligne de définition du champ numéro étudiant. Cliquez sur le bouton clé primaire. ثالثا, sauvegarder la table. Pour sauvegarder la table, cliquez la table étudiant. Après, cliquez là enregistrer. رابعا, ajouter des enregistrements dans la feuille de données de la table. Cliquez sur affichage, mode feuille de données. Après, saisissez 4 étudiants avec leur numéro étudiant, le nom, le prénom, téléphone ou le ville. Par exemple, 1, le nom Alami,
Sarah. Téléphone. Ou ville, fesse. خامسا, modifier la structure de la table. Cliquez sur le bouton Mode Création. Ajoutez le champ Date abonnement. Date d'abonnement. غنختار le type date-heure. Cliquez sur le bouton affichage, mode feuille de données, enregistrer la table. من بعد غنسيزي le données date abonnement. 12 11 2021. سادسا, utiliser les boutons de la barre d'outils. إلا بغينا نديرو لا recherche على le nom صنهاجي, كنكليكي على بوطون rechercher. هنا كنكتبو le nom صنهاجي. après كنكليكي على بوطون suivant, كيعطيني هنا le nom اللي بحثنا عليه اللي هو صنهاجي. إلا بغينا نتريو les données croissant ou décroissant, qu'on sélectionne les champs. Après qu'on clique le bouton croissant qui se forme من A حتى Z. بغينا décroissant, qu'on clique le bouton décroissant. بالنسبة للفلتر, l'Access propose deux types de filtres: le filtre par sélection ou le filtre par formulaire. بالنسبة للفلتر par sélection, الدور ديالو هو انه تري رابيد, ولكن كيركز على مجال واحد. باغ اكزومبل مثلا غنكليكي على بوطون سيليكسيون, يعطيني ايغال ا صنهاجي, ديفيرون دو صنهاجي, كونتيان صنهاجي, نو كونتيان با صنهاجي. الا كليكينا على نو كونتيان با صنهاجي غيطلعوا لي كاملين, مع هذا صنهاجي ما بانش. الا كليكينا على ايغال سلاوي هيبان لي فقط سلاوي, يعني كيركز على مجال واحد. اما لي فلتر بار فورمولير, الدور ديال هاد لي فلتر بوغ فلتري بليزيور شون دان فورمولير. كنكليكي على بوطون فلتري, وهنا كنحدد لي دوني اللي بغيتهم يتافيشاو. مثلا غنكليكي على عالمي, كنديكوشي عالمي وبناني, هيتافيشا لي فقط الادريسي والسلاوي والصنهاجي, صنهاجي والسلاوي والإدريسي. سابعا, لي بروبريتي دي شون. غنشوفو الدور ديال لا تاي دو شون, لو فورما دو شون, لا فالور بار ديفو, و فاليد سي, و ميساج سي ايرور. تاي دو شون, taille du champ de type texte, taille de champ de type numérique. بالنسبة لtaille de champ de type texte par défaut كيكون عنده 50 كاركتر, ويمكن يتراوح ما بين 1 حتى 255 كاركتر. اما بالنسبة taille de champ de type numérique par défaut كيكون غيال simple. بالنسبة للفورما du champ, présentation des dates et des nombres كيكون فيها le nombre général, monétaire, euro, fixe, standard, pourcentage, scientifique. قلنا format du champ, présentation des dates et des nombres. شفنا les nombres, دابا غنشوفو les dates. بالنسبة للفورما ديال la date heure, عندنا date générale, date complet, date réduit و date abrégée. إلا بغينا نتافيش لنا لا دات بهاد لا فورم ديال لا دات كومبلي, كنختار date complet. Après كنكليكي على affichage, enregistrer la table, كتافيشا بهاد الطريقه. الا بغينا تافيشا لنا فقط السنه, كنكليكي على بوطون مود كرياسيون, في الفورما كنكتب 4 chiffres. Après كنكليكي على affichage, enregistrer la table maintenant, oui, كتافيشا لنا السنه 2021. إلا بغينا يتافيشا جور دو موا, كنكليكي على
mode création في الفورما كنكتب 2 chiffres affichage oui يتافيش لنا le mois 12. إلا بغينا يتافيش les 3 premières lettres du jour كنكليكي على mode création في الفورما كنكتب 3 ديال لي chiffres. enregistrer la table oui. إلا بغينا يتافيش le nom du jour كنكليكي على mode création في الفورما كنكتب 4 chiffres. affichage oui يتافيش vendredi. بالنسبة لو numéro du mois كنكليكي على affichage في الفورما كنكتب 2 chiffres. affichage oui le mois 11. إلا بغينا يتافيش لنا les 3 premières lettres du mois كنكليكي على mode création في الفورما كنكتب 3 ديال لي chiffres. affichage oui. وإلا بغينا يتافيش le nom du mois بحال janvier décembre affichage هنا كنكتب 4 chiffres. affichage oui le mois novembre. بالنسبه للسيمبول دو تكست كما كتلاحظوا هنايا في لو شون نو عندنا لي زانفورماسيون كاتبينهم مينيسكول. بغينا نحولوهم للماجيسكول كنكليكي على مود كرياسيون نكليكي على لو شون نو في الفورما كنكتب الرمز ديال اكبر. افيشاج وي كلهم كيتحولوا للفورما ماجيسكول. بالنسبه للبرينو عندنا الكتابه ماجيسكول بغينا نحولوها لمينيسكول كنكليكي على مود كرياسيون كنكليكي على لو شون برينو في الفورما كنكتب سيمبول اصغر. افيشاج وي كتافيشا البرينو في الفورما minuscule. Les propriétés valeur par défaut. Valeur par défaut du champ pour chaque nouvel enregistrement. Par exemple, بغينا تافيشي لنا la date d'aujourd'hui. كنكليكي كنكتب في الفورما valeur par défaut égale date. affichage oui août le mois août حيت حنا دابا في le mois août. إلا بغينا تافيشي لنا la date et heure en cours affichage كنكتب هنا عوض égal date غنكتب égal maintenant. affichage oui غتافيش لنا لا دات والساعه. كنتمنى تكونوا استفدتوا من لا بارتي 2. ان شاء الله في الفيديو الجاي غنشوفوا طرافو براتيك نيميرو 1 غنتعلموا نكريو لا باز دو دوني لي تابل utiliser la barre d'outils des tables pour exploiter les données utiliser les propriétés des champs.